Píka er algengast orði sem notað er yfir ytri kynfæri kvenna. Þetta er í raun og veru ytri skapabarmarnir og hluta til innri skapabarmarnir kannski þar fyrir innan og snípurinn sem myndar píkuna og svo opið á milli skapabarmana og inn í leggöngin. Restin af kynfærum kvenna eru innan í líkamanum. Það er að segja leggöngin, leghálsin, legið, eggjaleiðararnir og svo eggjastokkarnir. En píka er svona það sem er algengast að nota yfir það sem sést utanfrá.